Bonswar e byenveni pour zwenn nou pour swiv sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 3 Out. Nou demar avek gran tit. En dezyenm group ansenyan sorti Lazanbi i ekspekte ariv Sesel sa mwan e mazorite zot pou ansenny nivo primer, sa i swiv en lakor ki'n sinyen bomaten. Vis Prezidan Meriton in remersye Chairman Group Kontak Piratri lo lakot Lasomali pour siport Sesel pour kondann desizyon lotorite Somaliland pour liber 19 pirat Somalyen ki ti ganny kondannen isi Sesel. Prezidan Maldiv Ibrahim Mohamed Solih in vizit Zarden Botanik e in osi al Viewpoint La Misère kot in kapab apresye en pe Sesel. E Konsey Militer ki pe diriz Soudan e koalisyon prensipal group lopozisyon in dakor lo en deklarasyon konstitisyonnel an preparasyon pour prosesis tranzisyon. Nou al lo bann detay sa bilten. 32 ansenyan Zanbyen i ekspekte ariv Sesel sa mwan. Zot pou ansenny dan lekol Leta. Mazorite zot pou ansenny nivo primer akoz i annan en mank ansenyan Seselwa. Minis Ledikasyon Sesel e Lazanbi ti siny en lakor bomaten pour gouvernman Zanbyen fourni Sesel avek ansenyan pandan sa prosen 6 an. Sa i a dezyenm group ansenyan Zanbyen ki vin isi pour ansenny dan lekol Leta. Sa lakor bomaten ti sinyen par Minis Ledikasyon Sesel, Jeanne Simeon, e Minis Ledikasyon Lazanbi, David Mabumba. Sa ti fer kot Minister Ledikasyon Mont Fleuri. I ti asiste par zofisye Minister Ledikasyon le de pei. Osi prezan ti detrwa ansenyan Zanbyen ki isi depi lannen pase. Christine Nyirenda Bwalye ti enn parmi. I pe ansenny Angle kot lekol segonder Rivière Anglaise. I ti dan sa premye group 48 ansenyan ki ti vin isi an Zilyet lannen pase. Dan sa group, de in ale pour rezon personnel e larestan i ankor la. Christine i dir ti pran en pe letan pour li adapte, me la keksoz pe al ase byen. It's both attitude and generally maybe the general discipline. It wasn't really good, but with time, I think we're getting used to each other. In terms of teaching, you said you're teaching English. How is it going? So far, so good, because, okay, already I found them that they're already there because of the teachers that were there that were mentoring them. I would say I don't really have a problem with them, no. Not at all. Though there are times when there are certain kids who do not have that background from primary school, and we have problems in communication because they'll speak Krio, I'll speak English, and there will be that language barrier. But with time, we still get together. Direkter lekol segonder Beau Vallon, Philippe Morel, i dir i satisfe avek performans bann ansenyan Zanbyen kot son lekol. Pour lekol Beau Vallon segonder, nou annan apepre senk zot ki kot nou. Annan trwa dan TE, apre de dan seksyon PSCP avek Religion Careers. So far, mon napa nanryen pour konplent avek sa bann Zanbyen, zot in entegre byen kot lekol Beau Vallon segonder. Zot lekspertiz zot in anmennen dan departman i vreman valuable. Menm ler ou gete pour dir zot in add en bon pe keksoz ki ti pe manke dan bann departman. E menm zot osi in aprann en bon pe avek nou bann Seselwa isi, sirtou dan departman TE, akoz en bon pe zot kanmenm, mannyer zot fer zot TE kot zot i en pti pe diferan avek sa ki nou fer isi. Zot entegre byen kot nou. Dezyenm group ansenyan Zanbyen i ekspekte ariv dan pei sa mwan. Pou annan 32 zot. Ladan 23 pou al primer e nef segonder. Larive sa bann ansenyan Zanbyen isi i swiv demann ki Prezidan Danny Faure ti fer avek lotorite Zanbyen an Septanm 2017. Minis pour Ledikasyon, Jeanne Simeon, i dir ki an se moman i mank plis ansenyan dan lekol primer. Nou pe bouz dan primer avek sa nouvo cohort akoz nou'n vwar ki prezan vacancies pa zis dan lekol segonder, nou pe ganny osi vacancies dan lekol primer. Already nou annan enn de teachers etranze dan lekol primer ki nou pe fer parey en pilot pour nou vwar si i marse e nou'n vwar pour dir zot kapab fer li, spesyalman dan bann level primer ki en pe pli o, dan senkyenm, dan sizyenm, pa dan lower primary kot nou annan Kreol, etsetera. E pour primer, i pou dan bann size ki ansenny atraver Angle e osi pour langaz Angle. Minis Ledikasyon Lazanbi, David Mabumba, i dir ki zot pou anvoy plis ansenyan Sesel pour ede soutenir diferan lenstitisyon edikasyonnel. Zambia has enough trained teachers and lecturers in various fields, and we are hoping that soon we shall see some Zambian lecturers being recruited to come and lecture at higher institutions of learning in Seychelles. I would also like to acknowledge receipt of another request of secondary school teachers. As it has been reported, the process of recruiting of another group of teachers to be sent to Seychelles has advanced, and very soon you'll be receiving more teachers to improve the staffing levels in the various schools around the country. As Ministry of Education, it is our responsibility to provide teachers to our learners so that through education they can secure a brighter future and enable them to become better leaders. Tyermenn Komisyon Servis Lansennyman Lazanbi, Stanley Mango, i dir ki i annan bokou aplikan ki montre lentere pour vin ansenny Sesel, e zot fer seleksyon dapre kriter ki Sesel i demande. They go through an oral interview. But also, most importantly, what we consider is the number of years in terms of experience and also maturity, taking into consideration that they are coming here as ambassadors for the Republic of Zambia and also as ambassadors for the teaching profession. We have come up with a training manual which we are going to induct them into before they are finally deployed here to the Republic of Seychelles. Sa group 32 ansenyan Zanbyen ki pe vini sa mwan pou en kontra 2 an, parey zot bann koleg ki'n vini avan. Kot sa rankont ministeryel bann pei manm Komisyon Losean Endyen, COI, ki terminen ozordi Komor, Vis Prezidan Vincent Meriton in remersye Chairman Group Kontak Piratri lo lakot Lasomali pour siport Sesel pour kondann desizyon lotorite Somaliland pour liber sa 19 pirat somalyen ki ti ganny kondannen isi Sesel an 2012 san konplet zot santans. Vis Prezidan Meriton ti dir ki liberasyon sa bann prizonnyen somalyen i vyol bann lakor bilateral lo transfer sa bann prizonnyen, en desizyon ki ti ganny pran par kominote Group Kontak Piratri lo lakot Lasomali, Moris, an Zen sa lannen. Minis Morisyen Nankumar Bodha, ki chairman sa komite, in reasir Vis Prezidan Meriton, ki osi Prezidan aktyel COI, ki pou anmenn sa ka devan latansyon Sekreter Zeneral Konsey Sekirite Nasyon Ini. E kot sa rankont, bann manm ti pe diskit lo bann misyon sa lorganizasyon rezyonal pandan son 30 an legzistans, son valer azoute, bann reform ki bezwen ganny fer e bann mwayen neseser pour realiz lanbisyon bann Leta manm, sa ki pou ganny enkorpore dan deklarasyon Moroni ki sipoze ganny adopte e alafen sa rankont ozordi. E sa pou osi ganny diskite dan 34yenm sesyon Konsey Minis COI ki pou fer isi Sesel lafen Oktob sa lannen. Prezidan Maldiv, Ibrahim Mohamed Solih, in ozordi vizit plizyer landrwa lo Mahé. Bomaten in vizit Zarden Botanik Mont Fleuri e aprann en pe plis lo diferan lespes plant dan sa zarden e konn en pe plis lo torti zean. Prezidan Solih in osi plant en kokodmer dan Zarden Botanik. I ti akonpannyen lo sa vizit par son madanm. Prezidan Maldiv, Ibrahim Mohamed Solih, ek son delegasyon ti ariv kot Zarden Botanik ver 11 er bomaten. Sete Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ansanm avek Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Comarmond, ki ti akeyir li kot Zarden Botanik. Excellency, how are you? Good morning. Welcome to Botanical Garden. Morning, Excellency. Alain de Comarmond, Principal Secretary for Environment. How are you? In ganny sans vizit en pe sa zarden ki ti ouver an 1901 par en agronomis, Rivalz Dupont. Zarden Botanik i kouver 15 ektar later e labita pour plizyer lespes plant ek zannimo, serten parmi andemik e lezot egzotik. Menm si son vizit ti bref, Prezidan Solih ek son delegasyon ti ganny sans pour aprann en pe plis lo enn de lespes parmi fame kokodmer, en plant andemik Sesel e osi pli gro legren dan lemonn. This is a dry one. So you can see the dry, the pollen. This is one pollinates the females. And most of the time it's the animals, does it. The geckos and the slugs, you know. On this one, So when it's dehusked, it looks like this, and you see the tag here, because it is controlled under decree in Seychelles laws. So all nuts that move or is in possession needs to have a tag. So the tag is testimony that it is illegal and it's been registered. And also, accompanied by the tag, you have a permit. Prezidan Solih in ganny sans vwar plan osi byen ki legren kokodmer. In aprann par egzanp ki sa pye in la pour plis ki 60 an. Sa ti plante le 19 Oktob 1956 par en manm fanmir rwayal Britanik. In ganny sans li osi pour plant en kokodmer. You take the soil, you just cover it. Prezidan Solih in osi vizit park torti e aprann plis lo bann torti zean ki'n ganny anmennen la sorti Aldabra. Sa bann torti i enn bann latraksyon prensipal dan Zarden Botanik. So they can live up to over 100 years. How old are these? These can be around, this one maybe around 90. An sortan Zarden Botanik, Prezidan Solih ek son delegasyon ti al Viewpoint La Misère. Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel, Sherine Francis, ti la pour akey li avek son madanm. In osi ganny plizyer lenformasyon parey lo Park Maren Ste Anne ki ti kapab vwar apartir Viewpoint. I paret ki delegasyon an antye in byen apresye zot vizit e profite pour tir enn de portre souvenir. Prezidan Maldiv ti ariv dan pei yer bomaten e sa i osi premye vizit deta ki fer Sesel, i ekspekte kit Sesel demen bomaten. Konsey Minis in resaman aprouv en regilasyon kot piblik i kapab rasanble dan en landrwa ki'n ganny dezinyen lo Freedom Square, dan sa ki apel en kwen konferansye oubyen Speakers' Corner. La, sa dimoun pou kapab egzers son drwa laliberte lekspresyon. Msye Johnny Bastienne, ki Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Enstitisyonnel, i donn plis detay. Ki annan kot dimoun i ale prezan, i fer son bann diskisyon, son bann deba piblikman. I koze, i kapab koz lo lavi, lo filozofi, lo poenm, lo deba politik, nenport. Prezan sa, Konsey Minis in aprouv en lalwa pour zot kapab zisteman entrodwir sa kwen anba en baz legal isi Sesel, pour donn tou Seselwa, sitwayen Seselwa, menm sans pour zot kapab egzers zot drwa laliberte lekspresyon. Sa kwen in ganny endike anba sa lalwa ek son bann coordinates, kote i ete. E sa lalwa i konpran osi tou bann lenformasyon ki zot bezwen konnen, mannyer pour servi sa kwen, mannyer pour notifye komiser lapolis si zot anvi al servi sa landrwa. E osi bann keksoz ki zot sipoze, pa sipoze fer ler zot pe servi sa landrwa, parey bann keksoz litilizasyon lalkol, osi bann kalite deba ki zot pe gannyen, ki pa pe anmenn lo vyolans, ou bann keksoz koumsa. E Konsey Minis in osi aprouv lenplimantasyon en plan zesyon kot bann peser i kapab met zot kazye e fer lapes an servan laliny dan rezyon Plato Mahé. In osi aprouv lamannman lo bann kondisyon lanplwa bann debarder e osi zot kondisyon travay. Serten bann detay sa bann lamannman i ankor pe ganny eklersi kot biro Attorney Zeneral. Konsey Minis in osi aprouv bann provizyon pour entrodwir bann regilasyon konsernan lentegrasyon vertikal dan lendistri tourizm, sa i kot en biznes i ofer diferan servis pour son prop benefis. Konsey Minis in osi donn son laprouvasyon pour Sesel organiz en latelye lo sekirite maritim e kod sekirite kot bann por. Sa latelye pou fer ant le 26 ziska le 30 Out. SBC in kontakte bann landrwa konserne pour ganny plis detay lo sa bann size e zot in dir ki zot pou fer li pli tar. Sesel in zwenn bann lezot pei Lafrik pour premye lazournen netwayaz lans ozordi. Se bann manm lasosyasyon ki regroup bann madanm dan sekter maritim dan Les e Sid Lafrik, WOMESA, ki'n partisip dan sa aktivite. Bann manm ROMESA isi in fer sa aktivite lo lans Au Cap, en lans ki zot dir dimoun i normalman fer plis piknik aswar. Vye larou, bann gro boutey plastik, sop in vid ek boutey an ver, sa i bann keksoz ki'n reste deryer apre plizyer piknik ki dimoun in fer lo lans Au Cap. I fer premye fwa ki Lasosyasyon bann Madanm dan Lendistri Maritim dan Les Sid Lafrik, WOMESA, i obzerv lazournen netwayaz lans. La, netwayaz lo sa bout lans Au Cap, ki zot in dir kot bokou dimoun i normalman fer piknik aswar, ti komanse depi 9 er bomaten. Emmaline Controré i en manm sa group ki'n partisip dan sa aktivite. Mon'n deside vin partisipe pour vin ede kot plastik dan delo sale, pour sey tir en pe salte lo nou lans e osi dan lanmer. Nou'n war en kantite plastik, parey bann papye draze, papye bann sokola, apre nou'n war bokou ver, boutey, bann boutey labyer, e osi diven. Apre nou'n war de trwa sifon, e kek kantite bouson boutey osi, avek straws. Chairman WOMESA isi, Veronica Bristol, in dir ki anefe sa aktivite i an rezilta en rezolisyon anba Lorganizasyon Enternasyonal Maritim, IMO, ki ti pase dan dernyen konferans ki ti fer Madagaskar lannen pase. Sa rezolisyon ti pour bann pei Lafrik netway zot lans. Nou ti deside kot nou tou nou zwenn, tou bann pei Lafrik, nou zwenn ansanm menm zour, kot nou netway, nou idantifye en lans, kot nou netway sa bann lans. Prenon kont ki bann salte, ki bann plastik sirtou, ki nou'n anmase ozordi, i end up dan nou losean. E parey letan nou'n idantifye sa lans isi Au Cap, i annan bokou razmare isi. Bokou razmare ki letan lanmer i monte, li menm li, i pran tou sa bann salte e i end up dan delo sale. E pwason ki bann nou dan delo Sesel, zot pa reste dan delo Sesel, zot bouze. So nou tou nou bezwen zwe en rol pour nou kapab netway nou lans. I pa premye group parey ki fer netwayaz lans, sirtou lo lans Au Cap. Nou a rapel ki annan mouvman The Ocean Project ki'n deza fer sa aktivite e osi plizyer lazans konsernen i fer li regilyerman. Par kont, Manmzel Bristol in dir ki neseser ki tou dimoun i kontribye pour fer sir ki tou landrwa i ganny kouver. Premyerman, letan nou'n gete, fizikman, ek ou lizye ou pou war pour dir lans i prop, akoz i annan bann lazans ki pe ganny peye pour netway sa bann lans. Me si ou al dan bann mangroves partou, ou pou war sa kantite boutey diven, bann plastik draze, sirtou draze for. E sirtou sa bann pti, pti plastik li menm li ki pli danzere pour bann pwason. So nou ekspekte pour kontinyen kekfwa tou le 3 mwan koumsa, me selman nou pa pou fer li nou tousel, nou fer ansanm avek Blue Economy Department ek lezot lazans ki zwenn nou ansanm. Nou deside pran en lot lans, parey nou'n ganny dir osi pour dir Pointe aux Sels osi, i annan landrwa kot i annan bokou bann plastik lo lans, so nou pou pran plizyer landrwa. E apre en lazournen reisit, kot ansanm avek serten manm piblik, zot in kapab ranmas plizyer gro plastik salte, Emmaline in annan sa mesaz pour pase. E letan zot vin lo lans, fer sir zot annan zot bin pour anmas zot salte letan zot kite, pa kit lans sal. Apre osi, konmans montre zot bann marmay, konmansman dan lakour, pour donn zot sa labitid pour zet zot salte dan bin, pour pa zis zet ater. Nou repran nouvel, sa bus stop obor airport Pointe Larue pour bann bis ki pe al dan sid in andomaze e pa an sekirite pour dimoun servi. Se en loto ki ti tap dan sa bus stop granmaten ozordi. Dapre lapolis, sa aksidan ti raporte avek zot 5 er mwen 20 bomaten. Lapolis in dir ki sa loto ti pe al dan direksyon sid e ti perdi kontrol e al tap avek sa bus stop. Ti annan kat dimoun dan sa loto, enkli drayver. Zot ti al klinik Casualty kot zot ti ganny trete pour pti blesir e apre ganny large. Lapolis in dir ki sa loto in andomaze konpletman. Lapolis pe demann okenn dimoun ki'n vwar Richard Lawen, en zonm 40 an ki reste Mont Buxton, pour pran kontak avek zot. Richard in ganny raporte manke par enn son ser apre ki annan plis ki en semenn ki i pa'n vwar li. Lasanble Lazenes in aprouv de mosyon dan son dezyenm sesyon sa lannen, En mosyon anmennen par reprezantan distrik Glacis Marlon Esparon, ki osi Speaker sa Lasanble, ti pe demande ki annan plis ledikasyon voter, sirtou pour bann zenn Seselwa ki annan laz pour al anrezistre. Bokou zenn pa okouran, espesyalman bann first time voters e bann manrmay aze 16 an a 21 an, ki pa'n ganny sans neseserman pour vote dan dernyen eleksyon, ki i annan en sanzman ki ou non konman en endividyel i pa ganny anrezistre otomatikman lo lanrezistreman voter parey avan. E bokou resers ki mon bann koleg in fer ki vreman enpresyonan, ki bokou, lamazorite, mete en 80% zenn pa okouran pour dir zot bezwen al anrezistre pour zot kalifye pour zot vote. E nou, nou war en lenportans ki nou bezwen fer sa proze. Lot mosyon ti pe demande ki en multipurpose court avek en laplenn foutbol i ganny konstri kot Sant Formasyon Vokasyonnel North East Point. Mosyon anmennen par reprezantan sorti kot sa lekol, Jean-Yves Marigo. Ler mon pe regarde kot nou lekol, i preski pa parey larestan lekol. Ler mon regarde preski lekol segonder Royal, Beau Vallon, zot annan court basketball, volleyball, football. Be nou, kot nou lekol, ler mon pe regarde, preski napa bann zafer. E mwan, mon ti a voudre konmsi nou osi tou kot nou lekol, nou ti a voudre ganny sa bann zafer pour nou pli avanse. Bann zenn i annan plis akse avek lenformasyon azour, led ek sipor lo kote finans, ledikasyon, lasante ek lezot laspe. Sa i atraver katriyenm edisyon Polisi Nasyonal pour Lazenes prodwi par Minister pour Lazenes. Sa polisi i edik bann zenn aze 15 a 30 an lo zot drwa e ed zot vin bann adilt responsab. Bann etidyan lekol segonder Beau Vallon ti premye lo Mahé pour ganny en kopi sa polisi apre bann etidyan lo Praslin. Nelson Renaud i en zenn fermye ki travay lo son laferm Anse La Mouche depi sa dernyen 5 an. Lo son laferm i annan gro manze, fri ek legim. Pour Nelson i pa'n fasil. I ti ganny asiste finansyerman par Konsey Nasyonal Lazenes ki ti formen an 2004 an liny avek Polisi Nasyonal pour Lazenes. Ler mon ti ganny sa led finansyel, mon ti pran sa larzan, mon ti envestir li lo sa later lagrikiltir e mon ti teras sa landrwa. Ti annan travay ki ti'n deza ganny fer? Travay ki ti'n ganny fer se koup pye dibwa, met ater, klersi teren pour excavator kapab war teren ase byen pour li kapab travay. San sa larzan pa ti pou kapab bouze akoz finans, ou bezwen kantite finans pour fer, pour devlop en later lagrikiltir. Polisi pour Lazenes i prodwi par Minister pour Lazenes. E Nelson i enn parmi plizyer zenn ki'n benefisye atraver sa polisi. Apard edik bann zenn lo koman zot kapab reisi dan biznes, sa dokiman i adres lezot size parey zot byennet, lasante, ledikasyon e osi kiltir, parmi lezot. Edisyon 2018 a 2023 i katriyenm versyon Polisi pour Lazenes. I ganny revize tou le 5 an. Lapolisi ki ti avan, nou ti evalye li. Nou ti anvoy kestyonner dan tou bann lekol, dan bann post segonder, professional centres, dan bann landrwa travay, akoz lazenes i 15 a 30 an. Alors, nou'n sey tous tou bann group ki 15 a 30 an. Nou'n menm al dan bann geto, tou landrwa kot ou kapab war zenn 15 a 30 an, nou'n al kot zot, nou'n demann zot, be ki mannyer zot in vwar keksoz i ete pandan dernyen 5 an pour lazenes. Lekol Segonder Beau Vallon i premye lekol lo Mahé ki'n resevwar kopi sa dokiman. Departman Lazenes pou pas kot bann lekol pour promouvwar sa polisi. Nou pou ale, nou pou koz ek zanfan, nou pou koz ek bann zenn pour fer zot konpran. E pa zis dan bann lekol segonder, dan bann lekol post segonder, professional centres, e menm kekfwa dan bann landrwa travay. Parey mon'n dir ou, partou kot i annan bann dimoun 15 a 30 an ki pou dakor pour resevwar nou, pour zot eksplik zot, akoz i annan keksoz kekfwa i pou vize plis pour bann manrmay ki en pe pli zenn, menm si bann ki dan zot late 20s i aplike pour zot, parey sport. I aplike pour tou, kiltir. Ou kapab annan 28 an, me selman si ou pe konmans koz lanplwa, ok? Ou bezwen sansibiliz bann ki zenn ki ankor lekol, me selman bann ki dan travay la pou konpran ki ou pe dir zot e pou fer zot konpran ki diferan loportinite ki annan, e menm ler zot pou konmans servi li pli byen. En prensip sa Polisi pour Lazenes se pour adres bann konsern ki afekte zenn dan lakominote. Stand Up Step Up Seychelles i en asosyasyon ki'n formen pour ede konbat bullying. Nou empower bann zenn, bann manmay lekol, bann etidyan, nou raise awareness about bullying itself, akoz i annan diferan ka ki ganny arive dan lekol li menm. And as a means, nou bann manm lo komite, zot al bann lekol, zot al fer bann talks avek bann lekol, bann asosyasyon osi, nou partners avek, konmsi nou fer en pe sansibilizasyon, kapab dir. Stand Up Step Up Seychelles i organiz aktivite pour finans plizyer zot proze pour sansibiliz bann zenn kont bullying. Byento, i pou fer en spektak pour anmas en pe larzan. Be nou'n kontan pour partisipe, pour siport sa bann manmay ki pe ganny bully. Akoz sa problenm bully dan lasosyete pe afekte nou bann manmay. Ya, nou'n pare pour donn sa sipor. Yep, parey, be akoz nou osi nou pe dir no to bullying, parey nou pe gete dan lasosyete, bokou manmay pe ganny bully, ler ou mont kot lakaz, ou kapab war enn deryer ou pe asize, so, en keksoz ki pa zoli, mon kapab dir ou. So, nou pe donn nou sipor pour nou kapab ed zot e par nou dan sa ki nou pou fer, nou donn zot sa lankourazman pour zot bouz devan zot osi. Nelson Renaud, i dir ki li osi i anvi ede kontribye anver lasosyete. Mon anvi ede kontribye anver food security pour nou pei. I en mankman, nou menm nou kapab war kantite manze ki pe sorti oteryer ki pe vin Sesel. E mon anvi ki nou prodwi plis Sesel e mon pe donn lanmen sa lankourazman pour prodwi, mon annan sa lafors pour fer li, mon annan sa pasyon pour li. Departman Lazenes pou fer en evalyasyon sa katriyenm edisyon Polisi Nasyonal pour Lazenes, milye lannen 2020, e en evalyasyon detaye lafen lannen 2023, kot senkyenm edisyon sa polisi i ekspekte lanse. E se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten, me avan terminen, nou repas lo bann gran tit. Dezyenm group ansenyan sorti Lazanbi i ekspekte ariv Sesel sa mwan e mazorite zot pou ansenny nivo primer, sa i swiv en lakor ki'n sinyen bomaten. Vis Prezidan Vincent Meriton in remersye Chairman Group Kontak Piratri lo lakot Lasomali pour siport Sesel pour kondann desizyon lotorite Somaliland pour liber 19 pirat Somalyen ki ti ganny kondannen isi. Prezidan Maldiv Ibrahim Mohamed Solih in vizit Zarden Botanik e in osi al Viewpoint La Misère kot in kapab apresye en pe Sesel. E Konsey Militer ki pe diriz Soudan e koalisyon prensipal group lopozisyon in dakor lo en deklarasyon konstitisyonnel an preparasyon pour prosesis tranzisyon. E se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour swiv e bonswar.